Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Agyaman kami manen kadagiti likes kan comments yo. Kastamatan kadagiti kablaaw yo. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngag dito'y nanomo at channel tayo. Kat itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Iti kasta, kat adupay adrama ti maipaaymi kada kayo. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Philip. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti nagan a Philip. Tubuak ti laon yon nga may ti agdama ket adda kami ditoy Nueva Vizcaya. Taga ditoy ngamin ti asawak ket ditoy kami metten anagnaed manipod nagkalaysa kami. Tinak ibinglay wino istoryaan ita ket tinagbalin apadas mi nga agkakabsat idi ubbing kami pay. Panagtalon laeng ti adda a pagtataodan ti pagbiagan mi. Makilablabada met ti inami no kasjay nga awan unay ti matrabaho ijay talon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Delia! Delia! Apay ayala kay. Anyaman ti pagpungpung tutam. Sa dino tayo ni Philip? Ni, apay ni Philip, LP John. Nasabat ko ti maestra na itay. Ipagpabayad na ti sarming anabuong kano ni Philip. Gapo iti panagayayam da iti unag ti classroom da iti bulay di kalman. Anya? Sa dino tayo tinalaing anak mo, ha? Ay kwa. Imbaon ko amapan mangyapon kadagiti dingwan tayo lakay. Ibagamtag sarita kami apama na sumangpet. Ala, hustunan anak ko. No apay ngamin anagay ayam kayo iti bola iti unag ti classroom yo. Ammo yung mat nga ado ti madadaal ijay. Yak mating gagara nanang. Dita, sumungbat pa'y lang. Kaya't mo pa itibaw, ha? Saan tatang? Di mo't imbagak ano basol mo? Di ka nagkalintigan pa eh. Tatang. Ala, gusto na italakay. No saan mo abasol ti may sabanag? At dakar pa nga mga kalintigan, wanog rason. Ngam no nalawag met abasol mo? Aklunam ti bidot mo, kad di kan agrason pa eh. Nawatam? Tatang. O niya, ulitin pa'y katitay kay ayam iti unag ti classroom yo, ha? Saan tatang? Inton kwan, pilayan kalagang nga rodan, tapno agtalinag kalagan dito'y balay. Ala, gusto ka tinday talakay. Unay kalakit din aya. Agkalma ka kumalaang. Ang mga numalawan ang manan ti anak na. Sino takin ko kadag ito'y notebook kan libro ang nakawara dito'y? Diyak mo nanang. Amang ano ni Judith. Uno saan ni Philip. Judith! Philip! Umayuman ornusan dagito'y nakawara dito'y balkon. Saan ko mat ako kadagita nanang? Amang ano ni Philip? Inyornos ko matanda iti papel kin libro itay. Saan ko ako kadagita? Ay unay kayo lakit din aya. Nabambanog ti tao anagapo ijay talon. Ngam kastoy pay laeng met ti masang petak. Agkaiwara dito'y balay. Ornusan nyo mat aglinis kayo mat. Naglinis ako nanang. Naglinis ka kunam. Ngam agkaiwara mat ti papel dito'y. Diyak mo no asino ti akin kuko kadagita nanang. Basta siyak, inyornos ko itayan dagiti notebook kan libro. Asino nga iti urayin nyo amang yornos kadagitoy? Siya? Philip! Judith! Umayo nga minan ornosan Agpin na tudo kayo pay laang mat. May sakamat Gladys. Imbes asikati mangisuro kadagiti addim. Saan mat? Sikati inauna. Iso ano adda makitam anakawara dita. Ay kat ornosam batan Saan kat amulmuragatam kit din dita anakawara. Di damat nga minamuti may suro nanang.
Namin anok matan nga imbaga kadakwada, nga iurnos da dagiti usarda, ngam awan latamat. Alaala, urnuso mon sakbay asumangpet je amayo. Amangan numakaraman kayo manen itibaot, numadanunan na dagita anakawara. Hoy, Philip, nagsaor ka. Apay nga nga ka dita nakalinong. Wan nga rod umay kakit din tapno malpas adagos to'y daldalusan tayo. Iti kasta makaawid tayo matan. Nabanungag na rodan. Nagsakitan tayo makunagbangbag o tituruhot. Agwantis ka nga minang. Kurang guwantis sa manang. Nasakit latta. Naging pismat nga min to'y guwantis sa ginatang ninangan. No day tapa nagrekreklamom. Kat nagbagot ka kuman iti ruot. Diada kuman alpas mo. Isupay Anya launay ayat ipakaringguran yung agkakamsat. Ang trabaho kay lang ka de. Sana masapol asao kay asao. Alala, ituloy yung kitintagdalos. Iti kasta malpas sa dagos. Untatang. Gusto mo tinda pa na ginanam Philip. Nung nakainanakan iti maysa, 1-2 minutos. Trabaho manan. Sana may sa oras kayo na. Awan ati malpas at trabaho no kasta lang. Nalalala, agawaan niyo tagdalos. Iti kasta malpas at agos. Untatang. Bumangon ka ditan Gladys. Ringam ba't tanda kita adem tani aldawon. Ay na, bay ang pailaang ida na kay. Nasapa pa'y mat. Alas 4 pailaang iti parbangon. Isupay matimay sa oras apan naturog na Ay, sana mabalindelya. Askan lang asuruan da matin tagluto. Saan nga agnanayon asikalatan taglutluto para kadakwada? Saan abali takabaelak pa'y mat lakay. Mapuyat damat piman numariing da iti masapa. Nasapa da naturog iti rabi. Isonas kan lang nga masapa damat nga gring Elpidio. Oy! Bumangon kayo ditan kurap na eh! Di urayang umayak pa lang ditay dayo! Untatang. Ringin mo da kita dem! Untang. Unay kalakit din ay lakay. Bakit? Para matlaing kadakwada ti kastingar aramidag. Kung saan da masuruan ita, sigurado nga isutan tubot lang tinakakaasin o bilang lang. Iso kabayatan mo bing dabay. Suruam idaan kadagiti trabaho. Saan lang dito'y unag ti balay? No di kat karamanan ni Jatalon. Iti kasta, amudan to tar aramidan da. Sa bagay matkiti Iso di na kumadildil-lawan bakit? Ngamin, pagsayaatan damad lang, ti pampanunutay. Ne, apa yan anak ko? Apay ngagsangsangit kayo. Pinautot kami man ni tatang nanang. Apay manin aya. Anyaman nga minan ti inaramid yo. Taapay abinaot da kayo di amayo. Narapyan kami anagawid, nanang. Apay nga min anarabyan kayo anagawid. Napanak pa na kaya ayam iti balay ti ka eskwela ak nanang. Kat si kangay mat Judith. Di magasak lang matitibalay ti ka eskwela Napan kami nagbayabas ijay likod ti balay da. Ay kat basol yung arudan no apay abinaot da kayo manin di amayo. Amoy umat adi na kayat amarabrabyan kayo nga agawid. Ala, husto day ta na panagsangsangit yo. Di manang yung ay agladis. Sa dino ti ayan na. Anday di kusina nanang. Aglut-luto. Bala, itulod mo man nga rod to'y ginatang ko amasida iti ayan na anak ko. Ibagam ta iso ti iluto na apang rabyan tayo. Nanang. Mabisin ako, nanang. Ulay siyang nanang. Mabisinak matan. At dati napay aginatang ko, mangan kayo pay lang iti tinapay. Pagururayan tayo iti masida nga iluto ni manang yun. Nagbital tawan niya manang Judith. Manang Gladys.
Sabado manan inton bigat. Ay, uwan nga rod ah. Oh, apay ayan no Sabado manan inton bigat. Masadot ka manan ama panijay talon, kasta ka di. Law na yamanang. Sapi nakapudpudot iti talong. Ay, sus! No asino pa iti lalaki? Isupay ti sadot nga trabaho iti talon. Uwan nga rod ah. Makapasadot mat ngamin. San abali kumaano sa napudot. Ay kat aganos ka ah. Tasaan ka mat anayan nakabak ng Philip. Uwan nga rod ah. Sapi nakaungot ni tata. Ay sus, sika talaga. Nagadua reklamo. O sige, magnatayo kit din. Iti kasta, makaawid tayo ni Jebalay. Amangan no bautan na tayo manan ni tatang, no marabyan tayo manan nga agawid. Imat ko na nga gawid ka dagos kalpasan di klasem. Ingam sa dino tinapnapanam, ha? Apay kita ka lang nga nagawid, ha? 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 Anay ko tatang gusto na. Sa dino tinapnapanam ko na, ha? Anay, gusto na tatang. Napanak na gayayam iti basketball. Kat anya nga itinaganap mo anapan na basketball, ha? Nabsog ka kadi anapan na ayam? San tatang? Napanlog ka, kasta ka li? Un tatang. No te palagay ayam mo kuma iti basketball. Kat timulong ka kuma dito balay. Adda kuma ti Serbina. Namin ano ka napalpalagipan. Yung talaga natangkin ti ulong. Anay ko. Gusto na tatang. Ikarit. Saanin na maulit. Agawin ako na dagos. Kalpasan di klasik. Sana ko na mag-iayam iti basketball. Sorry, tatang. Sorry. Unay kalakit din aya, Elpidio. Binaot-baot mo man gaya man ni Philip. Wala, tanatanggan mo't gaan ti ulo na. Awan dengdenggan lasaw. Ngam pinalalwam mo't piman jay anak ta. Kas jay ti rumbang iti ubing anatanggan ti ulo na. Kita, man, no saan pa'y laang nagnakam. Lakay. Bakit? Panang disiplina lang ti kasi nga aramidag kada kita nakta. Ay, ngam kita atan maminsan, kat masobra ang matimang baot kadakwada. Nang runa unay kini Philip. Hostol! Nagkaduga nga. Di nakisuraw, kamok tar aramidag ko nakmanan. Apay ka sila na uli magtibalay, bakit? Sa badumat ita. Sa dino tayong dagiti ugbeng. Ay na, nakaturog da pa'y alakay. Anya? Ay! Ringam itan aldawan! Ay kat mariingdan tulat na alakay. Ay sos! San ang mabalinti ka sa kanyak dalya? Elpidio. Gladys! Unit! Pili! Bumaong ganitan! Bumtakan dyan sa haratinwang nung nakailag kayo palahan kita! Kaputawan ti eskwela yun, di kayo matan bumangon! Bumangon kayo dito! Tato ti matrabaho! Gladys! Tatang? Agkuyog kayo kini Judith ang mapanmagi pastor kadagiti dingwan tayo. Wan tatang. Kitaan nyo, tadyad na mabalinda paglinungan ti pangipagudan nyo. Ken kitaan nyo, tawan ti bakras ang mabalin apakatin na ganda. Wan tatang. Bantayan nyo ti oras, tamapan nyo to ita painuman into naldaw. Wan tatang. Sa dino tayo ni Philip. Apay ka di, tatang. Agrubat ka batan, tagkuyog tama pa ni Jatalon. Tulungan na nga garado. Un tatang. Numalpas yun, dagiti maarami dito balay. Sumaruno kayon to ni Jatalon, tado ti maarami di dyan, ha? Wan tatang. Nasaya at tasimangpot kan lakay. Kunak numarabyan ka manin nga agawin. Nasapak, tanadamag ko ngayon pa uraga gayam ni pare isko ti tarakan na baka. Di magasakit di balay na. Nangalakit isidan tayo. Ay kat na imas nga rod ti pangrabyan tayo itaalakay. Lao na ya bakit? Taiwan, sa dino tayo nagitan nakta. Adada ijay salas lakay.
Madama ti panagrepaso da. Exam da ka nung amin inton bigan. Gas na yan. Wala kay. Apay. Adda ka di pangibaunam kadakwada, taayabak ida. Saanan? Bayang mitang ag-review. Di mo itang disturbuan. Siya kung timang luto dito yung sangput ko karne. Siya kun anak kay, itikas na makainanakamat anag ka po ijay talon. Siga, di ate agina na bakit? Amo ka na bannog ka na pan nakilabada. Iso siya kung tagluto. Ala, si kangarod ti makaamo lakay. Wen bakit? Ag-relax ka lang dita. Ayaban ka ito, inton makaluto akon. Daytoy ti card dagiti anak talakay. Kita nagngangato dagiti grado da. Dan, kita man bakit? Daytoy ti card ni Gladys. Ne, line of 9 mo't amin ngagpasaw. Wala kay. Daytoy mo't ti card ni Judith. Dan. Oh, line of 9 mo't lang amin. Wala kay. Ni ngay Philip, ayan mo't ti card na bakit? Atoy lakay. Nangato mo't lang dagiti grado na. Dan, kita man. At dadwa a line of 8 na. At least nakatulat na bakit? Wala kay. Talaga na sirip, dagita anak na bakit? Wala kay. At damanan ako magkita kag trabaho no kastoy laang bakit? Uray siyak mo't alakay. Maikat ti banbanog ko. No kastoy ti makitak agrado dagiti anak. Bakit? Ayaba mong nagitan nagtatamangan tayo. Naidasar kunti pangrabyan tayo. Wala kay. Philip, ayaba mong damanang mo, tamangan tayon. Oh, ayang itin lutong asidaan tayo, lakay. Nangyang rakiti bukal bakit? Linaw ka kiti karni ti babon. Ay na, nagimasan no kasta, lakay. Siyempre, bakit? Ay, anak ko! Umay kayo mga anan, Maminsan lang ka dito, ayab. Wan tatang, umay kamin. Nagbandong si daing tayo. Wow, adumalan ti makan ko no kastilan. Nalalala, agtugaw kayo. Agigiddan tayo ang mga anak ko. Ang sakbay na agkararag tayo pa, ha? Ala, agtugaw kayon anak ko. Tasangsang kamay sa tayong agkararag. Agyaman tayo iti Diyos, kadagiti parabor na kada tayo. Ay nalakay, nasaysaya at sano ipandakalaangan iti ospital. Saanan bakit? Aking bakak matlaan. Dalarapit na panog ko lang dito, Narabisan na kami dito na minsan ngaldaw kat. Angam ni. Saan batin abo mababatigurigor mo? Nakamanukan atumar iti agas. Angam saan mat apumipyak ipudot mo? Ay, wan karata. Mangparti ka makititinitib ang manok bakit? Ikam iti adwalaya. Taag sa bawak man. Parang pumipiyatirik na. Sige, mabiit lang nga ron tayo bagakin ni Philip. Tamang tiliw iti manok, lakay. Kumustan tirik nam lakay. At damot laang ka di pimipian na. Ay, diyan ka mo bakit? Diyan matan mawawatan tirik na. Mulang minak. Indon kon, napudot mo ng tirik na. Sakit lang sakit, ibagbagit. Kasi lang makunkunot tila sa rasag ko. Agtangkaso kang arod ano kasta lakay. Ay, kaya't kundi mapaniya talo na. Talaga jakpay lang kabalan. Ay na, di mon pilitan lakay. Agina nakakit di. Iti kasta daras kang amimbag. No kunak tuma ngamin nga idigos mo, iti naarbisan ka. Ngam natangkan na ti ulong. Ay, talaga siguro mata. Dimtang mati ba nagsakit ko ba? Mangluto ka man kit iti lugaw. Taiso ti ka na. Ikami ti hado alayagan paminta.
Sagpawa may tikaran iti manok kan itlog. Sige lakay, mabiit lang nga ron tamang luto iti kasta makapangan kan makatumar kamatan iti agas mo. Ne, sa dino ti papanam Elpidio, nakabunang kamot. Mapanak iti talon bakit? Mapanan ko sa rungkaran dagiti mula. Ay na, di mon pilitan ti mapanlakay. Saan ka pa'y unay anaimbag? Kan may sa, kagap-gapok laang mat ijay iti kalman. Sa bali at tamot ano siya kami sumutimapan bakit? Sana bali, tas anak mo't ngagbayag ijay. Agawid akmat ladagos bakit? Ang lakay. Awan ka di tirumbang nga pagtanagam dilya. Kaba ilak ti bagik ko nakmanan. Kasi ti kanayon ko nga ibaga, awan tinalawa at agaming ininanang yo. Kas makita yo man, basit lang to'y daga suksukayan tayo. Iso nga agadal kayo kumana yung bagan ko. Tay sulayang tayo ti maipatawid may kada kayong agkakapsat. Pudno ti kinuna ti amayo, anak ko. Iso adi kay kumagumurguran no kanayon kayo ang mautan. Ngamin, para matlaang kada kayo dahito yung aramidan ni. Gladys, Tata, sikat ti inauna. Iso kita ang ti pagsayaatan yung agkakapsat. So ruam lagi ti addim kadagiti banag adidaam mo. wan tata. Si Kamat Judith, agtungpal kayo kinimanang iyo. No adda madagiti saan nga amo ni manang iyo, ay kat mabalin nyo lahat tamat nga isurukan kwa na. Wan nanang. Philip, Tatang, pudno asikati inaude. Ang kanayon mo alaglagipin asikati lalaki. Iso adi ka agkapoy-kapoy. Rumbang nalang nga aramidem mo't amin akabailam amang tulong kadagiti kakapsat mo. Kastamatan kada kami kininanang mo. wan tatang. Uray kasano ti kinarigat ti biyagan lako. Ikarigatan nyo tag-eskwela. Di kay agpaabak kadagiti pannubo kadumteng. Aramidan nyo kit di dagita akarit ken inspirasyon. Iti kasta, makaeskwela kayo, anak ko. Miss F, nakita ken nariknak dagiti rigat ken sakripisyo dagiti dadakkel ni. Ket no saan siguro akas jay ti kinaistrikto da idi kada kami nga agkakapsat, amangan no saan kami met anakaadal, ket saan met siguro anapintas ti kasasaad mi iti biag ita. Isu nga ita, aramidan mi met amin akabaalan mi, tapno makasubalit kadakwada. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos, para iti panakaidrama toy surat ko. To'y pagayam mo, Philip. Ken ka pagayam, Philip. Nagasat dagiti anak adumngeg kadagiti naganak. Napintas to'y pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Makapalagip iti kinaubing ken ti biag idi. Work before you eat nga kunada. Saan akas ita apuro gadgets, computer, ken cellphone ti ubing. Saan da ama ibaon, agunget da pay kit din no kwa. Apaan da kapay. No ikumparam dagiti stricto a parents, ken dagiti saan nga stricto wenno nalukay a parents, kadagiti anak da, makitam ti diferensya na. Ket kablaawan ka pagayam Philip, kastameten kadagiti kakabsat mo. Ken syempre, kadagiti dadakkelyo. Kablaawan kayo iti baligi anaragpatyo iti likodan ti kinarigat ken kinaistrikto dagiti nagannakyo. Alakastan pagayam Philip, ket pagyamanak unay ti kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumnod. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingat itinagan a Marife. Manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak kadag iti makunkuna a NBSB when no boyfriend since birth. Adumat dagiti nagararam kanyak ngam kasla mabutengak a maki-boyfriend. Agingga adimteng ni Jomar iti biag ko. 2 taon mimat anagayan ayat ka ni Jomar. Naragsakak iti relasyon mi. Ti amok idi kat ison ti lalaki a kagasat ko. Ison ti lalaki a makadennak aginggat tong palbiag ko. Banag a nagbitutak. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Wan gayam, sa anak ang makigiddan kada kayong agawid, friend. Ay, apay ngay? Sukunan na ka ni Kevin. Wan, nag-text kami ni Tay. Naku na, dagasan nak dito'y office. Okay, fine. Ikaw na ang my boyfriend na may sasakyan. Ah? Sika talaga bakla. Ay nanda kami laangan ka ni Marife ti awan taga-sukun na. Ang amanyangay nga roon, ganyan talaga ang single. Di ba, Marife? Wan nga rod bakla. Ay, kaanutan to nga tamot ang maadaan iti boyfriend. Di ka man, friend. Kat no damag ko nga adu ka na ti agar-aram ken ka. Apay, awan pa'y ka dinapilim kadakwada? Ay na, no aklunan ni Marife jay sutor na. Ay, siyak tulangan ti magmag na. Ay na, kakaasi akmet. Angam sa bagay, awan matlogan ni Jomar apang sukon na ken ka, no bilang laeng. Dahil dyan, ano ubad na ka? Ala daytoy. Di mo man lang malaplap danan tangiwat mo, bakla. Ay nagtal na ka man, ang mga nod da makangon. Ay nawan problema, ora ada makangag. Ako lang naminin ani Jomar. Iti kasta, adamatan mang suksukon kan ka. Ken, adan tumatan pakilugluganak. Kasjay! Hay, naimbagpay ka ni Julie. Nasarakan nanti forever na. Sana all, kunak man latan. Kat, ado mati suitors mo. Adda pa'y foreigner, sana yan. Ay, true. Aduda Ngam, sanda mat agwapo. Akas ka ni Jomar asutor mo. West ako type sa kanila. Di ka man nagpili-pili. Ay na siyempre, pilik at talaga jegay a deserve na ti pamatag ko. Iso asi ka, aklo na mo ni Jomar. Panagkunakit na singpet. Gentleman, ken kang runaan na. Gwapo. Sika talaga. Kahit po lumati bagbagak. Aklo naman. Tama nga no, sana makauray kat siyak ti Arman na. Ay, in 1 minute, datan ko na kon. Anya, ay sika talaga. Tila ibagbagam.
Ano mo tinabulan tinapalabas? Manipod nagdatonakan ka. Ang maging gaita, diyan mo, nagdalamnamakan ka, Marife. Jomar. Ang sana parikot na ita kanyak. Ay, ayatan ka unay. Isong aguray tagingkat aklunan na. Jomar. Makita ka man. Kan mariknak anapod no ka kanya. Iso nga ita. Aklunan ka. Kaya't mo sawan na. Datan? Agyaman ako, nay. Agyaman ak tayo naklon mo ti ayat ko. Sikati umuna ang boyfriend ko. Kat sapay lang ko mata di naktulukwan. Di naktupaldaangan. Sapay ko mata saan nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Kan sapay lang ko mata di nakpagaramitan iti saan anasayaan. Ikarik, saan to Apolos ang mapasamag na ita? Aramidat kamin. Tapno saan mat nga agbaliw ti panagtalag mo kanyak. Di kanto agbabawi iti panangaklon mo kanyak, Marife. Ikarik na ita. Ang kasanugayam ni Hana. Di matimbaga ko ngawan kamin. Winaswas min ti relasyon mi. Sakbay ti panagamrod na. Iso nga awan ti rumbang pagtanagan. Sikan ti ayayata kita. Kat panagnagakan ka na ita, Marife. Asino, dyan ang itulod kan kay Dirabi Ni Jomar nanang, ayun gayam, jakmatan na ibaga kada kayo. Agayan ayat kamin kin ni Jomar. Kinapudlo na, doa bulan ng tinapalabas, manipod inaklon ko. Kasta ka di anak ko. Ay katuan agam akuray ka. Ni Jomar, dyan ako ng kanyak iding at kakayan ayat na nag-abroad. Saan ka di? Wala nang, iso, ngum kaayan ayat na ididayjay. Sakbay ang nag-abroad di babae, nagwinaswas da. Kasta, bala uray agayan ayat kayon. Di mo lip-lipatan, di kanayon ko nga ibilbilin kan kanak ko. Nang runa kat itakala ang amaki boyfriend. Di mo ipaay amin a panagayat mo itidayja at Jomar. Adalom kumapay anaimbag di husto a kababalin na anak ko. Wana nang, awan tirumbang apagdanagan nyo. Ay ayatek ni Jomar. Kat amok akas tamat kanya. Agyaman ako na itiregalo nga intad mo kanya, Jomar. Awan ang yaman na. Sikakit di man. Magusto ko na dito ako entas kan earrings. Siguro, nangina dito yan nga. Agyaman ak na magustuhan. Awan tinangina kanyak. No para iti babae nga ayayatek. Di sa maruno kadya itong sing-sing. No, kumanmagot ka. Ha? Sing-sing ko na? Wen, mariknak nga ayatan nakmat. Iso ang masiguradong asaan ka ngagkad ka niya. Ha? Kaya't mo asawan? Agkalay satan? Wen nolakid dito manugot ka. Wen asino ngay mati babae nga agkad-kad iti dayta. Anya? Agkalay sa kayon ka ni Jomar ko ng friend? Wen friend. Ay, sana all friend. Umun-una ka pa yan agkasar nga may tisyak anabayagan nga the boyfriend na. Ang itapay laang, kablaawan kan friend. Congratulations! Nagsapa matanday ta, friend. Katuan sabalin tumanon inton aldaw ti kalay sayo. Saan ton congratulations ti ibagak? Anya nga More kids kunakton. Anya! Sika talaga. Agpada kayo kinibakla. Kastamat lang ibagbagana. Nagpintas matan dito, Jomar. Siyempre dito iti kapipintasan na lugar. Para iti agayan ayat akas katata. Umay ka, mapantay dya banda. Napintas ti view ijay. Okay. Okay. Agtugaw ta dito Wow.
tas nagpay sa TV yung Jomar. Unat, kasmat lang ti kinapintas din nomya. Adandanin agbalin nga asawa. Sika talaga. Katwan, Mat. Sakit din? Agyaman ako na, Jomar. Napanagnog akon at talaga nga ayatan na. Kurang pa'y dagito Marife. Makitam, kan marik namtong tipudpud no panagayat ko. Intong agkalaysatan. Matungpal tunday ta, iti kabitan a panawan. Okay, kadikan ka. No, dito'y ta na maturog ita arabi eh. Malam nga minan. Amangan mo awan maabutan ta ita abas nga agturong ija Isabela. Masapa talat ta nitong bigat. Awan parikot iti dayta. Okay lang, basta kadwa ka. Sige, Rod. Enjoy yung tati agpasyar, Marife. Ay, nasaya ta simrag ka ita, friend. Apay nga awan kay di biyernis. Di ka pa'y nagte-text, wano agchat, no sa di no tinapanam. No agang anges ka pa'y wano anya. Awan nga min signal itinapanan mi kini Jomar, bakla. Ay, no kasta, nag-date kayo manan kini Jomar? Nag-date kami. Isa sa anak asimrak idi Biyernes. Sana all ko namon. Amok matlaan nga isa't isang bat mo. Ay, no. Saan asana ulti ibaga? Anya nga ron? Mag-ingat ka sa boyfriend mong babaero. Anya? Amo matan kanya, nalaingak nga gimbistig ka. Iso, ama-amuwa, kadagiti saan arumbang, ama-amuan. Anya ka din dahit ang ibagbagan, friend. Ay, jakpay kayat nga ibaga ita. Kayat ko pa'y apanagnakan, no pod no timang manggag ko. Ibagak tumitlakan ka. Api nga taakas kiti bagbagan ni baklay di kalman kanya, friend. Ha? Pampanunutak ngamin. No apay akas timot kan timbagana. Jay ka di naibaganakin ka, panagnakan na pa'y nga umuna? Friend. Kastunay, nakita na kano ni Jomar, ija ili, di na minsan nakalman. Adda kano kaduan a babae. Anya? Iso tinakuna na kanyak, friend. Kat no saan ka nung agbigdot? Iso dayjay tay babae nga ex-girlfriend na. Jay ngay nag-abroad. Kaslahana, kunana idikalman. Anya? Agkadwa kami mat kini Jomar idi Biyernes kan Sabado. Kat Lunes ita. Domingo idikalman. Kaya't naasawan, nagkadwada idikalman. No saan ang nagbidot ni bakla iti nakita na. Anya? Itay kapay apalpaliiwan, anak ko. Kaslasaan ka makaid na. Ay, nanay. Apay. Adda ka di parikot mo. Ibagam kanya, kanak ko. Diyak namin makontak ti cellphone ni Jomar. Manumatan nga aldaw. Anya? Madanagan ak nanang. Diyak amuno anya ti aramida. Nang runa idinadamag ko anak kasubdin dito Pilipinas jay ex-girlfriend na. Kun adda na kaibaga kanya. Nakita da ida nagpuyog ijay ili. Anya? Diyak kaya't apat yan. Gaputad na pa nagtalag ko kankwana asaan ng kalukuan. Apay nga ay agsangit kamutin, anak ko. Sa balit ang parparig na kanya. Diyak ka muna niya taramitan. Diyak kaya't apanunutan aluklukuanak ni Jomar. Ngamday tatag parparig na kanya, nanay. Napan ka di balay apag-abangan ni Jomar? One friend. Ngam sigon iti landlady anak kasarita. Idi na minsan pa'y alawas apim manawan ni Jomar ichay. Anya? Kan may isa. Napanak iya pagtrab-trabahuan na. Nakunada kanyak anag-resignan. How come? No sa anak ng bidot. Nagawid ijay lugar ta.
Pampanunutak ang mapanak iti lugar ta. Kaya't kula kumama ka sarita. Ay, agsangit ka matan. No kaano nagplano kami para iti kalay sami. Isumat ti panangrog iti panlubok kada kami. Tsaka mo na niya ti aramidan. Kaputa pulos matadyak nakasalsalita ni Jomar. Manon alawas. Tsaka mo na niya ti rason. No apay anaaramid na kanyak ti kastoy. Ay na anak ko, pang-asim ka di. Mangan ka. Awan ganas ko ang mga nanan. Mangan kay latan. Mga nakdulatan ng mabisina. Ay, saan mo kumabaybay ang tibagim anak ko? Kita manday talangam. Nagdakulan tinagbaliwan ti pamagim. Kimutong ka. Nana, kan may sa nagunugan da kita matam. Amok nga agparpalikot ka, gapo iti agdama sitwasyon mo. Ngam saan mo kumamot abaybay ang tibagim? Nana, saan ani Jomar ti makagapo, tapno baybay ang tibagim akasta. Ad-adakit di nga ipatag kan ayatom tibagim anak ko. Pagyamanam kit di, tanakitam ti kasjay nga ugali na, ita tasaan kayo pa'y anagkasar. Nana, ipatag mo tibagim. Saan asika tinapukawan, nudikat ni Jomar. Ay na, pudno ti imbaga ti inang friend. Friend? Saan asika tinapukawan, nudikat ni Jomar. Aklo numlatan asan ada kayo ti para iti tunggal maysa. Oray anya ti aramida. Diyak maliwliw ang tibagi, Julie. Ay ayatag unay ni Jomar. Iso ti damo nga inayat kan impatag ko. Amok dayta friend. Ngam no talaga anapudnuken ka ni Jomar. Saan nakakumabas talatan pinanawan? Iso asaan kan amang namnamang agsublipay ni Jomar ken ka. Gaputa tinapudno alalaki, awan ti ilimod na ken ka. Mapan ka talaga iti lugar da Jomar? One friend. Kayat ko lang nga amuan. No apay an aramid na kanyak ti kastoy. Ay na. Dayta nga inaramid na ka, friend. Pakakitaan asan anapudnukin ka. Friend. Mapan ka iti lugar da? For what? For closure? Ay na. Ti lalaki akas ken kwa na. Saanen anas ken pay dayta closure dita. Move on. Lipata mo dahi dyan lalaki. Pang-aasim friend. Kitaan talangam nagpalinkan akasla hagard. Or no man tabagim. You deserve better kunakmanen. Apay, saan ka di asumra kita anak ko? Wananang, saan? Tapay. Anya ti aramidam. Wano sa dino ti papanam, tasaan ka sumbra. Agbiyahe ak nanang. Mapanak iyay ayan da Jomar. Kayat ko ang makasarita. Anya, di kay madanagan nanang. Kabailak ti mapan nga oray si Syaklaan. Ay na anak ko. Husto ko man. Anya kamutan. Isagsag makmula ang tibagim iti kastangar aramidam. Nanang, saan na kang ay-ayatan ni Jomar? Iso apang nga asim. Husto kumanday tangar aramidam. Mairamraman pa yan ti trabahom gapulaang iti dayta. Naimbag nga orasyo, tata. Kastamit kan kabalasan ko. Anya ti masapul mau. Salud-sudak la kuma. No am-amuyo ni Jomar. Sigun iti bakat nga ada tersena na nagsalud-sudak. Dito'y kano ti balay da. Ay, uwan balasan ko. Siya ti ama ni Jomar. Kapay kaday.
Anya, ti masapol mo kan kuana. Kaya't ko lang kumama kasarita. Ay, ang dami na pananda iti kaayan-ayat na. Madamdamada pa'y siguro asubang pagbalasak ka. Ha? Kaayan-ayat? Uwan. Naku na itay kanya ako yugan na ni Hana ama panagpa-check up iti ilay. Ay, masikog ngamin. Anya? Umunag ka pa'y balasang ka. Tamang isagana ak iti merienda. Kabayatan, ti panangururay mo kadakwada. Apay ngay may kapayla dito'y Marife? Anya? Saludsudan nak no apay ngay mayak dito'y. Anya ang klase day ta saludsud. Anya? Awanan kay tibayin. Di mo inikan patag ti kinapudnokan ka. Pakawanan na ko, ma. Amo, nasakta ko na tirik na. Ayatan ka. Ang manipod nagsubli ni Hana dito Pilipinas. Nagsubli, tisigod pa nagayat ko kan kuana. Awanan kay tibayin. Lukas tamat lang. Imbagam kumakanyak, ididamo pa'y lang nga dalata pa nagayat mo kan kuana. Iti kasta, sa anak ka nang namnamakan ka. Pinanawan na kakaslawan ang yaman na. Nagplano talaga kalaysa. Nang namnama, ngam kasto'y gayam taramidam kanya. Kasi tinapanak. Pakawanan na ko, ma. Agluran ta. Saan ang data tinaikari ditong galmaysa? Ay, atag unay niya na. Katjak kabayanan, ama pukaw itibiyag ko. Anya! Ay, imbagakmet ngamin kan ka, nga uray di kan mapmapan. Naimbag kumamat no imbagam kanyak, taadda kaduam anapan. Sanan, friend. Jakmat kaya't ama isturbo ka. Tinapatag, nakasalita ko ni Jomar. Lipatan mong dayjay. Kas iti kanayon mi nga ibagaken ka. Anya kamet. Saan ama ikariti lalaki akas ken kwa na iti panagayat mo. Ag-move on kan. Saan man na dayjay lalaki ti makagaputap no kas tamblaktan? One friend. Amok anariga ti manglipat iti may sa atao. Nang runa no inayat ken impatag mo iti napudno. Ang amok kabaalam dayta. Carry mo yan. Narigat at talaga, friend. Ngam aramidat ti amin. Mailiw-liwag ko lang ti bagit. Amok adumtang to ti altaw. Malipatak ton amaming pinsan ni Jomar. Nagsakit ti inaramid ti kayan ayat ko kanyak, Miss F. Ni Jomar ti makuna a first love ko. Isu akas taunay ti sakit tinakam ko, gapo iti panangluko na kanyak. Nagrigat nga aklunan, nga may di agangay, babaan iti panangliwliwa dagiti gagayam ko, nang runa iti pamilyak, inaklon kon asan ada kami ti para iti tonggal maysa. Aging galangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka panang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam, Marife. Adda dagiti tattao adumtang iti biag tayo. Adda mang paragsak kan adamot mang pasakit iti rikna. Adda dagiti mangipaay iti saem nga mangibati mat iti adal kada tayo. Sapay kuma ta masarakam to ti lalaki nga agayat ken ka iti napudno ken mangitong paltuken ka iti altar. Alakastan pagayam, Marife, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas.